besithi ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Wathi angithi namhlanje ake ngikhulekele umkhuleko ukuthi ngiyakuhlala noma kodwa singumthintelani ngoba imessage yami vele namhlanje ngiyakuhlala sekwenzakaleni mfathi ngiyakuhlala ukuthi kwenzakalani ngalamanga namhlanje ngiyakuhlala nengizozalana ngiyakuhlala sekuhlakazeke konke benginakho kodwa ngiyakuhlala bazalwane sengibona namandla ngathi aphelile kodwa ngiyakuhlala bazalwane anginakusuka ngiyakuhlala bazalwane yini ngenza ngihlale ingathi ukuthi kunezinto engazikhuluma in the presence of the Lord kunezinto engayikhuluma noNkulunkulu ngiyakuhlala angikhulumanga nabantu noma ngayikhuluma bekhona abantu sebehambile bengasekho kodwa mangayikhuluma kubantu kodwa mangikhuluma kuNkulunkulu ngiyakuhlala endlini kaJehova sengithuka ngiyakuhlala endlini kaJehova kungasenzeki njengakuqala ngiyakuhlala ngoba ngihlaliswa ukwenzeka kwezinto hayi bazalwane ngahlala zingenzeki izinto ukuhlala kwamndana angifikanga zenzeka izinto angifikanga ngisebenza angifikanga ngi-right kodwa ngiyakuhlala noma sekuronke ngiyakuhlala noma ku-right ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze bephakade sume sibengenyawo saphaphapha lababoshata laba zedele beboboshanda lababobola babashata rebele beboboshanda labababa yahlala endlini kaJehova yahlala endlini kaJehova yahlala we need abantu today we can dwell in the house of the Lord yahlala nehlele in the house of the Lord ahlale endongweni ahlale basistructures of the church ahlale abantu kodwa sihlala kwi-altar likaNkulunkulu ngiyahlala endlini kaJehova noma sengibona amandla aphelile ngiyohamba ngesisu njengoDavide ngentanga ayibhukela umetheni wathi ngingazikhaleli ningenzi lutho ngoba ngizongenza ngifocuse ngenyembezi zenu bese ngilahlekelwa yi-altar likaNkulunkulu ngiyahlala endlini kaJehova kusho uDavide bazalwane uthi ngiyahlala endlini kaJehova ngiyahlala endlini kaJehova sesiyakhuleka ngiyahlala endlini kaJehova I will dwell in the house of the Lord noma sekutheni Nkosi yazi awungiyekeli sivala amehlo egameni likaJesu awungiyekeli ngenxa yesivumelwano engisenzile ngiyakuhlala sisho ukuthini isivumelwano nawe noNkulunkulu sisho ukuthi wazwa lesivumelwano ukwenza ukuthi uholeke emadlelweni ahlasi isivumelwano esikwenza ukuthi noma udlule egodini lethu lokufa ungakusaba okubi ngoba uhamba nesivumelwano noNkulunkulu ngiyahlala nesivumelwano noNkulunkulu ungafuni ukwenza isivumelwano eqala nabantu kodwa wangasenzi noNkulunkulu alusenze noNkulunkulu qala siyafunakala nesabantu kodwa siyaxabanisa osenze nabantu kanti awakasenzi noNkulunkulu lenze isivumelwano namhlanje noNkulunkulu before usenze nabantu before usenze nomndeni wakho before usenze ney'ngane zakho before usenze nemfuyo yakho nempahla yakho nakho usenze nemali yakho abaningi banesivumelwano nemali yabo kanti abanasivumelwano nomnikazi wemali abantu banesivumelwano nabantu kanti abanaso isivumelwano nomnikazi wabantu empilweni qala ngomnikazi wabantu qala ngomnikazi wemali qala ngomnikazi walomsebenzi osebenzayo qala ngomnikazi walolu hambo olihamba qala ngomnikazi